Horlama bir hastalık değil. Hastalık değil. Evet. Apne hastalık. Apne uykuda solunumun durması, nefes alamama. Horlama bizdeki karşılığı ağız solunumu. Yani burnunuzdan rahat hava alamama. Ağızdan Ağırlıklı almaya olarak. başlıyor. Evet. Horlamada mutlaka genellikle burunda bir sorun vardır. Nedir? Kemik eğriliği vardır burnunda. Onu nasıl anlarsınız? Hep burnunun bir tarafı kapalıysa, benim burnumun sağ hep tıkalı diyorsa, o zaman burnunun kıkırdağında, kemiğinde eğrilik vardır. Arada burnumun biri tıkanıyor, biri açılıyor diyorsa, o zaman burun etleri şişmiştir. Genellikle horlamada alerjiye bağlı, alerjinin belirtilerinden büyüğü geniz akıntısı. Geniz akıntısına bağlı arkada mayi birikmesi, sırt üstü yattığınız zaman da o sıvının rezonansı, titremesi gibi düşünün. Sırt üstü yatıyorsunuz, yapıyorsunuz. Bir horlama şekli bu. Bir de küçük dil gevşek oluyor belli yaştan sonra, yumuşak damak gevşiyor. Oradan horlama oluyor da ağzından diye horluyor. Biri genizden, biri ağzından, bazen ikisi bir arada oluyor. Şimdi burada önemli olan horlamada sebep neyse, yani horlamaya ne neden oluyorsa, kemik eğriliği mi var, ameliyat edip düzeltiyoruz. Burun etleri mi şiş, 2-3 dakikalık bir operasyonla, lokal anesteziyle yapıyoruz. Diş dolusu gibi çok kolay bir ameliyatla, 3 dakika baymadan, hiçbir şey duymadan. Aslında bu horlama bir problem, yani bir hastalık değil, bir problem ama başka hastalıklardan dolayı. Evet, bir belirti, bir bulgu, bir şikayet diyelim ona. Ama orada da ana neden ya şeyde de aynıdır, apnede de. Şimdi mesela buradan apneye geçecek olursak, apnede polisomnografi dediğimiz uyku apnesi testi var. Bir gece yatırılıyor, uykuda solunumunuz ne kadar duruyor? Şimdi solunum durması çok önemli bir şey. Duruyor işte. Ya belli bir süreç duruyor. Zaten şikayeti yine horlamadaki gibi yanındaki uyudukları kişiler şikayet ediyor. Mesela diyor ki nefesini tutuyor. Belli bir nefes alırken birden tutuyor, birden yapıyor, nefes alıyor. Ya dürtüyor yanındaki, sağa dön, sola dön, nefes alamıyorsun diye. O zaman bir gece yatırılıyor, ya bakıyor uykuda belli durmaların uzun bir süreci olduğu zaman, o zaman mutlaka tedavi olması gerekiyor.